Hello guys, tuni nikho in hunting in bol jing nau hiche torch light hi. Dei bangin battery hoi kisa poi, video kisao sem ahile hin, battery kichai loi loi jeh chun tuni in Flipkart in athah khat 3000 man kahin order le. Ahung lhung tan, unboxing in bol diu ahi guys. Itobang ham ti hena veu hite tun. Chu di hi. Tua hiche a hin bol diu ahi. 3000 man hi. Chu hin. Kai um ta ni. Chu battery. Kap na bai. Chu charger. Ale, ana veu te guys, nasa na nasa he. Tobang hi dem ti hi na veu te. Battery le na lin he. Chu pa he le nia ven. Ana try pai pai tau te. Okay. Nice. A lens jong ena diu ahi o. Itobang ham. Chu hi kahet khel lou ahile, a lens hi alui pa, hiche aneo pa sanga hi hat jo mama ahi. Chu alen jong len hi la kah le. Chu hung hi diu ahi. Ava hi, khaven try te guys. Chu hung hi diu ahi. Chu hi. Ai hi. Chu hi. Down. Down, down. Nga ve va thei hi. Hiche pa hi le, alui pa hi, one, two, three, four a thi hi in. Hiche hi a le, one, two, three, four, five, six, six a thi hi. Hiche battery ahoina le, 2 or 3 hours ho hi phatah deuva kijang thei ding ahin, hiche hi ahile 1 hour kalval kibang thei lou hi jeh chun, athah kahin la in, hiche hi, battery hi. Okay. Hiche sunga na koi u hite. Video ana vet kha u hite. Chom lang ne. Guys, tu hin itobang a hat nam ti hena veu te. Ga te kah na ding hi. Okay guys, tua hi hiche hi alui pa ahin, hiche athah pa hi o. Ichan gei a hat nam, ichan gei a nom am ti hi, hiche pa hi na vet diu ahi. Hiche alui pa na ve masa u te hiche. Hiche hin, lens chu chan khu hin, ahat mo poi, ahoi mo poi. Chu hung hi ding ahi. Hiche va dan ahi. Na, mu thei a. Tuna thah pa hin khian ing kati o. Hiche thah pa hi. Alet dan pa toh, a lens jong khu. Vet kah ahile nasa ahi o. Hiche. Hiche thah pa hi. Ahat dan hi. Hiche va alet dan hi, hiche ti hi. Hiche athah pa hi in, ave na that ta diu hite. Hiche lui pa hi in, hiche alui pa hi ahoi mo poi, hijongle battery dei bang ahi lou jeh chun. Hiche a lens hi. Lang chan chan ho pha tho na in, jongle athah pa hi ana vet kah u hite. Hiche thah pa hi hat mama jing e. Hiche alui pa toh te dinga athah pa hi hat nasa in. A lens jong hi vet na hile, apar jong apar len jo in hiche hi. Ava dan khu hi vet na hile nasa hi. Hiche hi, khuthut khuthut na. Khuthut khuthut na in kho pan diu hita in. Hiche hin kimang behseh talou ding ahin. Hiche athah pa hi, battery jong ahoi ding katahsan in. 3 hours ho beh hi kimang ding ahi. Hiche ahoi te ding katahsan in hiche a chu, abana pat a hi nasatah a video Lunglut tah in vet jing diu tai hiche hi, kichoi ji jongle, iti ti dia, kisot ja ji lou hi jeh a chu lhangpi a hi. Hiche alui pa, kila athah pa hin kimang jing di tan battery jong hoi tei di hi in. 3 hours hilou le 2 hours beh chu kimang tei tei di hin. Live ibol a hijongle hiche live jong kibol sot thei ji pon 1 hour so a thi pai pai hi in. Hiche a chu, hiche hi hung kimang pan di tai o guys. Nasa ding hi. Kikho a le pe jeng hi. Okay guys, unboxing ti dam. Bol nau, video hichan chu hung hi tan tin. Mabana hi, hunting video hin request ho. Hoilai lai chi them ti chu. Nangho khon a kingam hitai ti chu. Kahin sei nom e chan chu tate guys.